Dulur, jumpa lagi bersama Aksama Travlog. Kali ini di depan kita sudah ada motor Kawasaki, modifannya dibikin semi trail. Dan kali ini saya akan mencoba mereview motor modifikasi ini. Langsung saja. Motor yang nampak seperti motor trail ini, teman-teman, ini sebenarnya motor Kawasaki KZ ya, motor Kawasaki KZ yang dirubah sesuai dengan kebutuhan masyarakat sini yang mayoritas petani. Jadi yang tadinya bentuknya standaran dirubah sedemikian rupa, jadilah seperti ini. Oke, langsung ke bagian mesin, teman-teman ya. Untuk bagian mesin sepertinya masih standaran, cuma catnya aja yang dikelupas dan nampak terlihat putih. Ini di amplas. Dan jeroan mesin juga masih standaran sama. Untuk di karburator ini udah pakai bunyanya motor Supra X. Dan untuk filternya juga variasi. Untuk coil pakai punya Grand sepertinya. Grand. Dan untuk warnanya dicat biru. Pengereman depan, pindah ke pengereman depan, teman-teman. Pakai rem cakram dengan dudukan kaliper yang udah dirubah, tentu saja menyesuaikan piringan cakram yang lumayan besar. Dan untuk kaki-kaki kita pakai punya motor King lama, motor King dengan dudukan ball hub yang sudah disesuaikan. Pelek depan pakai ring 17 dan ukuran ban depan pakai 17 250. Pakai pelek punya motor Suzuki. Dan untuk sistem pembuangan knalpot pakai knalpot racing. Untuk cok udah di custom, kulit coknya udah diganti. Belakang, pindah ke belakang, sistem remon masih punya bawaannya, pakai rem tromol, pakai velg ring 17 dan ukuran ban belakang 17 275. Dan shockbreaker pakai punya Supra. Untuk sistem penerangan ala kadarnya, teman-teman tuh. Dan ada juga lampu rem belakang, ini masih nyala. Jika ditarik rem depan masih nyala lampunya. Untuk gear pakai punya Grand. Dan untuk arm masih standar bawaannya. Pindah ke bagian setir, pakai setir trail, teman-teman. Warna biru. Penerangan pakai lampu kotak variasi. Dan untuk master rem pakai yang punya Mio. No. Dan saya rasa cukup sekian dulu video kali ini.
Dan sudah dulu reviewnya. Semoga menginspirasi teman-teman semua. Terima kasih. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.